You may hear, August you may hear, oh you may down, go there, Agamad is far, the will fall, shaker namona eh. Rinnew an-iireacht scoileáil sa gantar seo, heiscíonn chéad iireacht go fada siar le 1938. Agus an sin Jimmy pís a fada sus go dtí 1957 agus heisí an feachtas in áiríri ag an amsin agus bhí sé goileráid agus bhí brúmóra chuir ag goiste gar méidechas sé ar runéidechas leis an scoileáil seo agus ar deirí leo fan scoileáil tócaí agus réití in 1966. An cumna mi chéad lá heis méid seo. Bhí hat sís go le duine an tamsin. Ní duine bí heas an bhíle just hart a gantar seo fáda bhí an. As cum go maithe bhí anchreice an cai marrá. An cuimhnín tú le chéad lá ar scoil? Cuimhnín. Well, bhí mé an ar bhí seoch agus bhí mé an tuirseach freisin. Fuair mé an bus ag leabhúir tar éis seacht sa maidin agus ní ró mé aráis go dtí al 5 an tránúna sin. Rinne mé go leor céirde tar éis cúpla lá agus ní ró mé an Gaeilge Lord freisin ach ar deire dólam mé an teanga. Agus cén tábhar is tear leat? An tábharáil ná Amador is not an bheith gobar an arábaí. Céir bhála dhéanamh nuair ágan tú an scoil seo? Bhám bheith múnta Amador is deabhathe agus tá an airgad go maith. Céir dul tú gur dhéanamh nuair ágan tú an scoil? Nílas a gom fós ach béidir go manhí mé céim amach í machta nó gnó nó ólaíocht. Seo pís nó lige chuú seo an malíngsa. Ní taidir sin tamsin an. Bhí gádaíine sin agus bhí chuireadúireach díntaí an bhí ceart an is fatí go bhí an. Bhíine bhí an tamsin ní seo. Sin fáil na gur formas tú seo an taachtas leir go Gaeilge seo ná níos mó Gaeilge eile a bheith a chuir seo timp na scoil. Ó bhhailinn go dhéanann gach lena iarracht mhór an Gaeilge a leirt. Tá caiid an an-difriúil Gaeilge ag scoileadh na scoile seo. Tá rion scoileadh le Gaeilge wathagu agus baineann iad seo a chluisteáil ag leart níos mó Gaeilge. Thabhar seo leis na daoine ardbheag an Gaeilge an teanga a ógam. Bhailinn gníonach gach duine an-iarracht an teanga a ógam agus a leirt. Tá choras Saoráin agus an bhliain seo tá bhar leacaí amach sa Chiistin chun cantarí Gaeilge is spreaga. Bhain na daoine seo té, caifé, nús, seaclaithe, siar náisce má larm siad Gaeilge. Inis san céinar ar táhathú ar chorla na nolgaí garmas. Tá mé bhíneáfó na líon seo. Agus cé bhééis duine atá an gcóirla? Tá deithn ar an gcóirla, versus gachram pobl agus cáilí agus is í benháin an múntar is a garmatáí. Agus céad minic agus a chafan siad le chéile? Búla mu a chéile an tíúr gach séarma a bheith deanú cúg ag nóid agus runta níos mú málaí an gáis.
Agus an gapan tú go tábhacht ag fans le chuirla na nápaí a bheith hán sa scóil darlaach. Ceapan go bhfuil sé antácht go bhfuil go ag na scoirí an choláiste. Tá mas na pasna héile chun túraí atá ag scoirí na scoile a phlé, agus leir mas faoin rudaí ag táid tastal sa scoil. Arbí mas le banseacht na choláiste freisin ag a bhreathnaí polisi a scoile atá antácht a freisin. Bhí go leor daoine ar in testas grúpa nach neachí ar aige díal ná an teist. In sin ní ra é áir teisteánas na céad blianta, ach bhí rud an suntasach a hálaigh seo a léideag 73 rinneú áirteisting seo gan éon chead effigiúil ar rinneidechas. Ach dairí lofa bhí duine cinnt annig lic chuir siad isteach na hiarthóirí mar external candidates. Agus dairí lofa an chéad áirteistí an léideag 73. Mr. Carl Coconella, from Holy Gaslet. It's more to the channel of Lushny Fane and Garnona, to mention last the 8 millionish, Bimona Gay and the Steels, or Gabriel with the artist. That's an admin on scóil seo. Tiny, yeah. Scott Desi, she racing to build the stuff that come like the Skull Niella. Yeah, from the Gaslet with Des, Moonship, stuff like a winter day, no all winter days, it's called Christians. Popular and I want to get it. Bits, Ken Panatar. Joseph Davies and Campaign Wopion. Tom Lena Kuig. Agus called to the Pahomey. Tom McConey Gluffrey. Ken Tover is Charla. Thomas Farlum na Techgraph. Ken Paul. Miss Mahlum of Egg Tarrant. Ken Tover Bavasala. Ní Mahlum Tror. And Grivnin through the Head Law at Skull. Quibnin, bhí aithne her mer glórdíine, bhí 7 na dhéag an go ran. Céim mar bhosí tú glúmh sa scoil seo benú. Well, has a man seo le ag na dó, agus be mé a chuúgréan fiche do móna i meáfóver se hogan le chun dé. Agus céim hábhar rúin tú. Múnin ach na méadhhaile agus mé príomhid a táisteach an seo fé lábhar. Ach nuair a has mé dosach bhí mé móna ach na méadhhaile gaeilge, teagas críosaí agus clédéal nóna, cléad bhí mé móna sport freisin. An bhfuil tú bhád mar príomhid a táisteach sa scoil seo. Tá mé san bhí an bhábhíle sa sé mar príomhid a táisteach. Shentuina, mission, ben fadin. Shentuina, mission,